Joko dikana-kana bana kalau dino dimanuangkan banangko jinih parasayan. Jatuh keparui ayam matu balulu aisak dirakuangan. Kamama untuang barapakan kamandeh kami kadukan bukan totangih minta pujuak tagamang indak minta jawe malang nak kami gungguang sorang. Nanbak sepantun nurang saki isak di dalam ratuk tangih arang disalo kaluah kasah raso kalindo perhatian pemujuak-mujuak badan sorang. Danga di mamak parasayan silau nandari luar pintu usah disasa digalakkan nang kami baulaleng. Laduo musim medan diunyi menjalang galanggang pacunasi pai menyabuang peruntuangan. Lai dicubo nambah urang kaulu satu bagalah kailia samu badayuang katapi setondan puluh. Tapi apalah sabab karanonyo antah kok badan buruk pintu sisi akolah nan cilaku tambah dikayai makin dalam bidu upiah pandayong bilah anyu saran tau banyolai. Lahlanya jalan kota Medan laleso lorong-lorongnya de ulah tapak solop Japang marantak mencari makan menjojo barang kalontongan. Di pado suatu hari hujan labek tantang kesawan barado di kaki limo toko tapandang barang nantak kakak tinggal badak-badak pacah panuh di kota-kota odol tasiro darah di dado barang tambah susu julah kanai galih mukiro. Dalam menanti hujan taduh batanyo badan ketubuh berputar pikia semu surang bule lati musuh itu nak mencubo membawa beca bendi urang awak kudonyo menambang mencari sewu. Kini baraliah tampek tagak lanaya pangkat anak mandeh dari bajalan kok ladu dua mengayuh becai dia mudiak betaduah di bawah tupi lapia. Dek lamu bakal lamuan dikiro-kiro dietong dibilang-bilang di papa dikaji jariah nan tabuang lai ko upah gaji tulang nambah puta bak mesin heler. Tapi mama kadibaakan kami kudo palajang buki dapet sukiro untuk cino pembayar sitoran patang labiahnya pembali nasi ramas sarini haram ke basiso. Pandang-pandang dicamin badan baransua kuruh juo enselutui raso kalarak pasak pinggang tampan keguyah anguk babunyi kuretapi. Kok lamu badan banangku alamat ketinggal bingkai sajo atau dilanyo to gadang tabangkai di sapu onda orang menonton dari jauh bapak seli karang lain. Dek tasasak padang karimbo tasorong singka kai laban lah habis tenggang jok kalaka tabi pangana seputiko taniat malia langkah. Tinggal Medan kota di jalang lai tabi yang tinggi singgah pulau di perdagangan lah tibo dagang di siantara. Sampai di kota rami nangko engak pemantaian rumah tampak jalan tak tentu angan lapeh paham tertumbuk tarawak menggalih kain kasua. Diracak sepeda basi tuo naik lereng katorang sinan tersisi lidih cucuk kasua langkok jebanang jepinjai 100 meter lipet-lipet. Mato nalai bepalia talingo dangar-dangaran sambil bersorak kiri kanan. Tapi kailia orang tak bertanyo kemudian aram kok menyapu tilam menindak laku lai inanglah pandai membuatnya. Kinilah kasua dari busa bantah bambu secara bola. Alah sebulan 2 bulan cukup ke 3 bulan panuh. Dia tong kain nambah catua barang malapan tinggal 3 bukannya susui jo bali pangka tamakan mukironya. Pikian nindak panjang lai digagai oto sempagulo to trayek kekisaran kamari tujuan sabananyo. Kaba berito nang badanga elok manggaleh masuk kabun bajojo ke kampung orang Jawa menurut gajian gadang menyalo gajian ketek. Tapi lai koh mamak mendanga kini nagari lah berubah kisaran nindak cero dulu. Saja apam ketangan awak kabun nambukan nulando lai kini banamu umi royal catu abi ransum lailang buruh bagala karyawan akang lah lagak dari awak kuntarak cadiak kesadonyo. Batak baunda masuk kabun galeh baloro-loro sajo bapi utang bakareditkan urang melo pukek ratuih awak barandam jojuaran memaci papeh dawaya luih umpan laki-laki tangga.
Dituri biwaye lia babelok baliku-liku saliku jalan kapulang lah tibo malah di Kanupan. Maujok ke kampung Marbau singgah di kota rantau perapat kesakit diait nabara wingkot namo dahulunya. Aku dibantang pulau lapiak siko pahabis-habis siweh sabuang talape hari patang kok lalu kambana kok karam si untung sudah sasana tidak adolai. De elok baso rantau siko dagang disambut tukang jahit di seluah moyak basi bengkok basi ketuntang dinan kariang mengenek barang kodian. Iku picak pinggang lagu yah sarimih tasi suaram upah sekadar bayar makan paisok meminta juo. Lah 3 kali gajian gadang, ampek kali gajian ketek, berundiang turin yusi koci baba apuang kepinjait meter juguntiang 10 tadanga pantun masu itu. Pado roda baputa juo bialah banang nak tarantang di rusuk gumpalan merah. Pado babi humua sajo bialah dagang nak nyopulang di susuak mambiak langkah. Mandanga buah pantun tadi membaleh badan batang tubuh pantun dijawab pantun pulau. Sirasat kurang piliang guru sekolah marupawah maja di Jokurahan. Pado bansai dembau pulang elok larantau di pajawah ke tanah Jambi diadokan. Aku disambah malah hinduak samang dirapak ujuk jemung kasui memohon maurak selo nak pai mahaliah rantau. Diambiak siso pahjai lai di sisi induak samang yusakat uang paralu utang barila bahampunkan. Basuko baridarila babi bakal pesan ayam mato penjawet salam. Salamat tinggarang utara dagang berkiro anyulai. Lira dan sajo nanta makan usah menjadi buah tutua tanah Jambi sambuitlah kami.
badan nan dua pintu tanah Jambi Sajak setapak turun tanggo salarak surut dari Medan niat laki citola sudah nak pai ke tanah Jambi. Naik kau tu sebuah buali tambangan Medan kota Jambi ungkuih bebe baya belakang berutang katu sabananyo diambil tujuan Sarolangun. Mengguruh bunyi si parolet menggaga masuk gunung tuo patang di ranah padang bolak makan malam di sidimpuan. Dek lamo lambek di jalan lalapeh bukit dua balik di jalan koto cie-cie. Oto lah masuk bukit tinggi bersawah di laman hotel Singgalang namo penginapan pesisir turun ke sadonyo. Malie oto kamaninjau si tokar maimbau sungai Batang. Tagara ati nak kabaruah menyilau anak nambarampe sarato tapian tampek mandi. Taga janji kadiri tepa bue ikaralai betaguahi alun tajalang nak gari danau sabala epan samantaro diabak kampuang balarangan sabalun tabau baju baru sarato pistol tembak-tembak. Sadang tamanuang-manuang seorang tibo perintah dari supir menyuruh naik kate oto. Masih ni duit pintu balapia berputar roda nanam lah 30 Minangkabau. Lapeh lah dagang lorek dulu ulah dek kasiah sayang juwo cinto ke kampuang bertinggalkan nibo kanak bapatangi kok indak dek sari iduk setapak aram kabacaran. Dek jalan bajalan juwo lah 3 kali pelayangan hari pagi murai berkicau gigih perai rem talanyau taranyuak urang sauto walago kan yang bebasi tersintak badan sadang lalu lah tibo di pasar Sarolangun. Kopor ditahan nurang oto sebalun bebe balansaikan awak mencari tu dagang mamak jauh urang sakampuang urang takato elok basun penyantun di dagang lalu. Sabalah kaki naik janjang tetagun diri masuk itu cameh ke badan untung seso. Awak sepantun nalang saruk tabang bebega di udaro mencaliak kayu rimbun daun nyampang ranti yang tak suko diinggo kamalah kuku kamencakam tapaso paruah pesangkuikan. Adapun Sarolangun nangko kotanyo indak gadang bana rami nan sadang elok sajo asianyo karet urang kampuang. Santano gatah sadang maha bapitih urang Sarolangun sinan pasaran mengkurami. Badarai galak rang manggaleh elok lalenggo amak paja menjinjiang rago balanju. Kini harago sedang jatuh pasal langang baalah parang dari pagi sampai ke patang barang nenindak luak lambang. Sudaga mengaluah-ngaluah surang muko kusui awak pemberang tadanga kaceh kadapua toko cino karamiju. Joko dimisa diumpamo sepantun menunggu jawi patah di halau tak namuah jalan di bantai arago murah rumpui basabi baragehkan narimau melinteh juo. Salorong awak nambaru inggo ingin mencubu hidup siku malah ditanam mumbang mudo untuang tumbuh sale daun kesuai duit sabari suat. Tapi sabalun malumpek gamang tumbuh kok kamarok gatah kayurang awak kajadi balam rimbo tajare kuku nanampek kapak guguai kua koroge badan diganggam tukang tiket tampan maunyi sangka usang. Raso tak lanteh hangan siko saizin jemamak tu dagang di kayuah bidua ile Jambi. Tarimo kasih Sarolangun guno tak joa ke dibaleh ke Tuhan doa dipuhunkan salamat mamak nan tinggal salasai kami nampai. Sesuak sangkit mengaji tekal wawak ketek-ketek tadangau ta di palanta diliek sakah dagang Jambi iduit colok nyomasu itu. Basenter baloji tangan Sarawak kuniang saskin bambu baju ero panjang langan iket pinggangnya cawe atom rambut perambi jadi model. Kok sampai gadang badan isuak tacito pulo nak ke Jambi membali segala atom kinilah kau sampaikan.
Tapi dek musim bertuka-tuka nagari berubah-ubah. Dahulu bakudo baban kini lada sunyo Toyota cak bendera tak laku lai kini tarapa nama pakai Sarawak gubalo Amerika. Lah tagak tokoh gadang-gadang berkongsi Cino jo Padang siapik sabalah dalam si BA tagak di luar berbuek di pematang sawah hurang. Mako kecalak-calak gan piasah menanti tukang alun tibo, awak kan lai baka pandayan menyumbek mencatua kasua. Mako rea kambang surek tabuka mulu mengaji yang nyolai kerajo mencucu terodudua. Di duit tagak menguli betiang ketulang gadang rasa kibagak bainggokan iku ampai duang bakapeh patang gaji betarimu malam di samun nurang lapau pembayar utang nasi campua. Di sandang pulau kain kasua kabau sabalah suok makacak pinggang ilmu dia menggagau sepanjang jalan masuk lorong keluar lorong kok panik merantak bumi balabuah di simpang tigo di muko pasabat tingkek di kaki limo tantang dinar di rusuh kadai induk samang. Tapi dek saralun cito jejariah pandai beimek bakulimek tahu mambiak untuang keparu lai tasiso pitih kini dapeklah kain nampek pasang. Barakat jaso kawan lamu taraga ati nak babelok pai manggaleh barang mudo kai lia kanipah panjang awak la toke rangin baukan. Galeh habis pitih takumpua pado membawa wang kontan di bali ayam di kampuang ko dilapih kepasan so duo babungu pitih pulang pai. Lalamu bakalamuan ibarat menuga kacang panjang alah tumbuh dua lai daun menjala gagang di pamatang petuk dibari bejunjuangan. Galeh kambang pitih lah nampak naik sumarak keparoman sananglah dalam kiro-kiro raso diurai haya rimbo. Dek nyinyia penyakit tuo ranyang cilaku mudo tabik pangana pulau kini memuta luan galeh pai mampus ke kampung lawi. Diangkut sayua dari Jambi dibawa jari yang jepatai lobak labu cubadak mudo disamai di Moro Sabak sisonyo habis di kampung lawi. Di siko banyak barang luar datang dari Singapura rago cocok masuk Jambi pokok ketek labunya banyak tagar barang tak bercukai. Timbakau warning murah bana payuang bebungu akur pulau kono lipir yang merek Japang. Kinilah coki dono kang menanti karate salai indak diu dibabak sampai taruh laraso kamailo alah di bibia tapi cawan. Tapi kok mendanga mamak beritonyo membali yo lindak sari nan susah menyubarangkan kok tiba di pelabuhan sungai Jambi di siko kaji baputusi. Nyampang jarik lai talumpei raso diantaya bah londong sugalu kayu anak batu gadang mesibat duo. Santano cilaku nambah suwo sinan nanjiang menyalak tuan karam sawah jo banda-banda sebalah kaki di pinjaro indak dapet betenggang lain. Barulah masuk maro Jambi bot airut silang siwa matu polisi bakilean didarek menanti kapetigo dua ne raso kabaimbau tukang tunjuk selisia basah. Iko karajo sio-sio lu buat sampi buayo banyak titi berakuak balam pagi. Tapi hati satu pikiran bule urang pendingin mati anyui urang panggamang mati jatuh indak kayo barani pakai beluluak mengko dapet cikarau itu pitua dengan tu. Mako dek isi habis lamiang awak lah pandai main matu buayo kan indak menulak bangkai asali baraya sawah di baruah sawah di ateh diganang dulu paham lah mamak tentang itu. Di pado suatu subuh hari nang galok-galok tarang bermulu rami di tapian tegerai rambut anak gadis mandi di sungai betang hari. Masuklah motor kampung lawi marapek di ponton nulu sare muatan pacabalah para nam kami nampunyo. Awak karena hurang maliang ko ati badabuk-dabuk mengecek bebisik-bisik malangkah mandok-andok jarami di sangku rami juo. Diimbau malah anak perahu membawa barang ke tapian. Tapi oh Tuhan paliarokan sia keurang nambah badia datang saragam babuk layang cukup polisi jo KKO langkuk duani baja asa operasi gabungan mukiro. Beliau serantak kateh motor taruih menuju masuk petak geren makokang di sandangnya.
Batanyo orang nambabaret sia nampunyo pecah balah tunjuk tangan nakui sajo turun kabut taruh ke kantua sinan urusan di pereso. Surang pun indak nambah jawab kurang banyak menggeliang sajo kapten motor tak namu tahu. Sebab balah dek ba itu kalau dikaku diiokan barang hilang awak tadando badan barandam masuk tansi di rumah Ratuk Bailau. Pado nang kanai nyampe macam elok lah ciek ditangguangkan barang betuka tangan kini. Maratok baibu-ibu menangis mengungu ayam sabuangan sadio nyong disembalang di pangkuan talinya sajo ditangisi. Alah sepakan badan jatuh kini tegamang-gamang juo. Ko datanglah kawan pimanjawe indah elok bemanuang juo orang pemanuang mati sasik. Biaso pasang turunanya adat juaru kalah manang. Tumelah kesimburnanya balapau kito di sinan atau kalambur ke sungai lokan ke bandahara pangkaduri. Kompor lailo yang menganggur dicubo menggalih maratabak pokok dan usah dirisaukan. Tak luluak nantak ke tanaman asahkan kito semubayin. Ko indak taraguak juo adoi garobak rokok duduk ditantang muku mega namun makan kalapeh juo. Tapi lah tapage hayam di Jambi lah hilang rono dek panyaki di silang ngampe nagariku. Mako pado banyu anyi juo dikirai-kirai jarami di kakeh-kakeh hampo barek selibu digatia juo dapek lah pitih kabalanjo. Batulah dagang kesalatan tanah pasmah nembacito pagar alam jadi tumpuan. Selamat tinggal tanah Jambi. Jangan lupa dukung channel Seputar Ranah Minang dengan menekan tombol like, subscribe, dan aktifkan lonceng agar tidak ketinggalan video-video menarik lainnya tentang adat, budaya, sejarah, dan wisata Minangkabau.